Agampe, ngo Dr. Mengam Pertin, ngo TRIHMS belo nodal officer pe idung, delokke ngo pain specialist pe kom idung. Inam, silo hupak ke taleng kupo ho corona kili ramli legangem ngo hilo anyongoko ngoluke dolung lo duna ane abu berme bero kedem popenam agome ke ngo nolum pokan bie. Kera yalempe tani gida ho nol takame upake social media lo kadupe corona kinam hi menying ke 2020 lokke ilen la, March lok ilen la. Delokke supak lope second wave kom angka bong. Iname upake ngoluke India ho ila, India idam ngalla ngalla ngoluke Arunachal hokom mojiru pe effect kabong. Ila supak ke second wave ho akon rupe pasopenam de idung hupak ke hi ako Indian variant ko pagalendung hi double mutant nako. Be B1617 em beme ni virus em beke strain him ludung. Inam hok strain hoke beke aima nam de idung si bojiru pe infectious dung, infectious dung emnam de, ami akon loko mena menang be ayon hudung. Delokke deke idola beke mortality kom bojeko high dung. Mortality emelo tanie kine siganam bojiru pe sigadung hima. Inam ngolu first wave lo kato ami kituai kidokom dedik bo sigamang idola sinying ke hi second wave ho bojiru pe ami sigadung. Delokke hi menying ke first wave lokke kinam lokke em anguya pe inam hi hupak ke hi ko anchona aru yaming ko kede em kom hi effect dung. Aru ko anchona kom hima sigalam kom idung. Delokke aru ekta idung hi non comorbids. Nokin menying ke lo, menying ke wave delo, no tatua pe nol takame kinam abud gala, diabetes ki gala, bojepe abud abud noke kidney kinam gala, ma abud abud noke amula moloke kinam akupe gala, hypertension gala, dekepe kinam kedolo bojepe idung emnam de tatuai, idokom hinying ke him ka nama, takame mane mama pe hima, hi kinam hi, takame effect dung. Delokke aru ekta ingko hi supak ke hi town city patom lo imang. Hi dolung arang ke ngoluke dete among kedi lokom hi bengkai, nol takame news lokom tandupe, dedena districts lo dedeke ara lo, no Siang district lo, Anjaw, Dibang Valley, dediko mote na jaga lokom bojirupe kinam hi angkai, delo atela nyipe komang, bojepe kine kadung, aru sigane kom kadung. Delok ngo akon rupe nolom him ngo dolung lo, hok kinam hok lega lok ila, ingko kosto ko de kadu de, dem ngo anyong ko hilo pak pokan dola, ngo kape ipe lagi don dem kom ngo pokan bie. Dolung lo de kosto panam de idung, kape ila ingko lama dun, hi akon pe dolung uluk dolung ekum kedie room kangu humang. Ayar pe idung takame leke leko deloi dubo dung, delokke regume kom separate pe kamang, deke bila no family member lo, erang lo, erang ara lo, ayon supename chance de boje adung. Delokke dolung lo medical facility kom aya lo timang, dem takame kendung. Delokke ambulance facility kom dediko ingkomang. No ambulance ko tompe, no district hospital lo phone ipe lagi, delokai. Dolung dolung lo takam lo dekepe hubida kamang. Delokke no district hospital ru dokom. Belokom no kamilo, ngoluke dorkar nam, ingkope doctor kidi, specialist kidi kom bojepe kamang. Delo Deme ako ingkola ICU ko dorkar mílokom, ICU kom facility, ICU kom kamadung, oxygen ko dorkar em kom aipe district lo kamadung. Delokke hi kejoke lutonam kísape ambulance kamanam legape transportation e kom ngolu menangem ngolu DCH kolo ngolu gebolape emla hima bíng ICU kolo melape emdokom transportation lokom bíme gari dungna nalo ekom kosto dung. De hike hi dolung lokke, dolung lo anyong ko ngoluke ingko kosto face nam kídí em ngo lukandung. Delokke hupage jodi dolung lo kiname angkai emílo ingko ko nolu ipalagidon. Kapisa nolu prevention eme nolu ipalagidon. Dolung lo kine bojekai emílo nolu at least 4 hopta kope nolu hupak lokke ila 4 hopta kope ngolu toyadung. Ngolu ima peak eme ngoluke main severity hupak ke main ima ngolu Arunachal ho ngolu dem expect dung peak ke 4 weeks ara ho komti kup lagido, peak la komti kup lagido. Deke bila him 4 hopta him nolu takame depe kom nolu aipak pe nolu ansupe lagiye. Ho ye me nolu, noluke dolung loke gilen la town lo yagope gimapeka. Noke dorkar nam emergency along ko ikai, delo petom no gilen langka. Delokke town amilo, town lo dune kom, town lo sakori la dune kom, yagope dolung lo kom gibeng gia la ibimapeka. De hi anyidan nokai him ate hime ngolu ansupe lagiye. Delokke no jodi dolung lo gilen kai, ager ko kala gilen kai, idokom nokke aipe social distancing em no airupe maintain pe lagido, hygiene em maintain pe lagido, no mask em gelangka, delokke sanitizer em aipe no use pe lagido, delokke ekta agom ko no town lo gekai, no elo tebia do, dobia la nolu imapeka, dorkar mílo noke longe pimpu eme ma noke ati dorkar nam bomla ma homoi lo no kumlo menape ala cukup lagido. Delokke no boi bazar ko idokom, no ati renam kídí em kom ai kom aipe arbin la ilangka. Delokke ko kídí em dan directly no buluk alag lo ati ano aman mangkom ingkuem kom directly buk imapeka. Dem aipak pe nolu lesila nolu donyi lopola mangkom sanitize la aipe deke bila ilangka. Delokke bottelum na agome ngoluke hi alung abam. Alung abam inam hime ngolu purti purtang hikapa ingkola celebration ila dekela demdan iboru sumapeka noluke. Delokke aru ekta agom ko takame supage vaccination tabung page ladung, ladung alodung, dem iye me nolu takame age ke turn aime vaccine em dan depe kom lalangka, tabung ke age legape vaccine, age group legape ingkodung, de government kom try rudung, takame me vaccine em provide dope, anyong ko bakom stock kamang ila kamai em kom age ke turn airung, iname delpak nolu age depe kom noluke vaccine em lalangka. Delokke vaccine lokke legang em ngo ingko biye, nolu takam akone kom ingkene tatkene kadung, vaccine lamílo kom de kine kadu dang dung. Kidung, vaccine ladom la de 100% nome protect ye mang, idola vaccine lamílo no disease lokke, virus be lok severity, beke severity bojeko komti adung, ila bojirupe kige penamem, anyongope kige ye, de akonpe ngolu vaccine nanam lokke botte alum na ngolu faida akone. Delo ngo him chance in ladola, takam ngolu panchayat leaders, PRI leaders kídí em, gam bura, gam abu kídí em, ASHA, Anganwadi, takam delokke dolung lokke miro kídí, delokke yame ko kídí, students kídí, intellectuals kídí, takam him leko ape gedola, him ngolu, corona him ngolu fight pe lagiye. Delokke ngo page Luin luin agom pe, agom ko ngo lumie. Government ngolum ipaname me dedde ko idung, ibidung. Doctor kídí, nurse kídí, medical, police, dedde ko noluk takam legape noluk, nolume aipe lagi do emla, corona him depe ko ngolu itumpai lagi do emla ngolu idung. Hupang no kalangka, lockdown em ilikdung, homoi ko, lockdown em inam hikom, ngolukom kendung, ki lockdown iyem dedde ko dolung am iye, aro hajira, longe hajira pe komai na kídí dedde na kosto na kadung, demkom bujidung, idola kapai pe, ngolu chain em ngolu hokke break pe emla ngolu lockdown kídí himkom ngolu takame, ingkope lekop ipa lagi do, ila, ngolu takam, government lokke inamem kadula, idola ngolu government lok inam patomem toyamape, ngolu dolunge kom, ngolu takame leko pi gala, ngolu agisue, ngolu takame, hime corona hime ipa group emla ngolu takame leko laju. Demila ngo page, im ngo agom luridung, agampe.